Omotoria ondaire ase obwanchani bwaye, ninyore ogotimoka ase omochie o Tata. Kero keria ndabokigwe moerio bw'orogendo, nyare gotera botambe, Yeso ndae enchera, nyare gotera botambe, Yeso ndae enchera. Omonene Tata Nyasae, mbuya mono naende ase ribaga eri iga, kwang'eire inche ase obosio bw'abana bao, ngosaba ng'a Omoika oo Omochenu ondae, na ekero tokorigereria ring'ana riao, otoigorere egere tomanye nki okogania kwao ase amagima aito. Tiga ring'ana riao rinyore ribaga ase obogima bwaito ase chinkoro chiaito, rirete oboonchoreria, mono tonyare gokina korwa ensemo eyemo gochia eyende, toganyete okoirana kwao. Gwa kabere, egere otoire igoro ase gwa gwatopromiseti ng'a ngotuiyore togende komenya asore aye Yeso Kristo gwachiete gotoroseria obomeno. Nakwo ogosaba gwaito ime y'amabera a Kristo oyore omotoori oito. Amen. Abaminto naende, nabo ngendererete kobainyoria ng'a abaminto tware kobwaterana nabarabwo, omwalimu Edwin, Omwalimu Damaris, na omwalimu Jane, mbarairana, mbabwate shughuli yabasibete ake, lakini gochakera echuma ya echuma egocha elesson ya gatato, ntobe amo naende ase okoererania ase amafundisho aya. Igo too twasabire amabera, lakini nabo tokogenderera, Nyasae atosesenie ekiagera ntwanyore echuma eria ng'a ring'ana ria Nyasae igo riutire na omoika tari mwanyabanto. Igo tiga omoika omochenu o Nyasae, otworokererie, otwegerie, na intwe ekero togosoma ring'ana ria Nyasae, tiga torisome ase ogwekeyia, toigore chinkoro chiaito omoika omochenu, atoigorere, naende atworokererie ekero okogania kwa Nyasae. Inche nakwo okogania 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 kwane ng'a, ekero tokwegerania iga iga tari tomanyete, Twegeranie, egere twensi tosesenigwe, naende tobe ang'e ase okoirana kwa Yeso Kristo. Bono twaikire elesoni ya kabere, tokare korigereria igoro ya ogosaba. Ekero egototebia ng'a twegerie gosaba. Ring'ana rimwamu erikorwa ase egetabu kia Luka, ikomi na emo, ekebungo egetang'ani. Egoteba iga, ngosaba, ngosaba arenge ase gete. Gakoorire oyomo bw'aborokigwa baye, akamoteebia, Omonene, tworokie ogosaba buna Yohana aorokereretie aborokigwa baye. Twarorire Yeso buna akogenda ensemo, akare gosaba, ekero agokora, aborokigwa baye oyomo obo nkomotebia akare ng'a naintwe rende twegerie gosaba, ekiagera Yohana negeretie aborokigwa baye buna bagosaba. Igo nkoigera tokare igoro y'ogosaba ase echuma eye engima, lakini ekerengo ekenene tobwate igoro ya saburi. tokare koinyoriwa ng'a egetabu keria gia saburi buna twasoma ntwaroche echuma eria ng'a egetabu gia saburi Igo kebwate amasabo, ekebwate amang'ana amange, naende ekere ki'ebiro bionsi, naki twanyora. Ng'a iga ekero togosoma egetabu eke gia Saburi, tiga tosabe Omoika Omochenu o Nyasaye, otokonye, kiagera ageutire naki? Ngeutire na Omoika, Omoika o Nyasaye oyo ogeutete, nabo ogotoigorera naintwe tokore ki? Egere to tokemanye mono, na komanya ng'a okogania kwa Nyasaye ase tore nkoroki. Iga abaminto, nabo togenderete koinyorania ng'a egetabu eke gia Saburi, igo kere amasabo, igo kebwatee oborai buna nchera ki, tobwenerete gosasima Nyasaye, na amang'ana amange igoro ya ogosasima. tokare koinyoriwa ng'a korwa erio kare, amatera aya abeire ensemo enene, agosiira amasabo ya abanto ba Nyasaye, ase Yeso are oyomo obo. Igo tororie ng'a amatera aya a Saburi abeire ogosiira gochia ase ogosasiima kw'abanto ba Nyasae, buna nchera ki togosasiima Nyasae, naende nchera ki tobwenerete gosasiima ekero tore ase obosio bwa Nyasae. twarorire buna abanto ba kare buna ase egetabu kia Nehemia ikomi na ibere, ekebungo kiaye kia gatano na gatato. Ngotoinyorie ring'ana iga, ekare goteba iga, 12, Nehemia, Nehemia 12, ekebungo kia gatano na gatato, egoteba iga, Abalawi nabwo aba, Yeshua na Binui, na Kadimiel, na Serebia, na Yuda, na Matania, oyio amo nabaanto b'eamate yaye nabwo batenenerete emeremo y'amatera ay'ogoaka ng'a mbuya mono. Twateba ng'a Abalawi aba korwa chingaki chia kare, nabwo bare koraa amatera. Ntwanyora ng'a aba abanto aba nabarobwo baria barigete egetabu eke, nonye mbamura ba Kora noo barenge, ebarenge Abalawi. Abalawi aba, ebatenenerete amatera, na ogosasima ase Hekalu. Igo ng'a aba b'amatera, nabwo abwo twasomire twatebigwa ng'a aba igo batenenerete ki? Ebatenenerete ogotera gwa ogoaka ng'a mbuya mono, aria aa ekero chingaki chia ki? Chingaki chia ogosasima. Abaefeso rende isano, ikomi na kianda, ng'aki ere egotoinyoria, Abaefeso isano, ikomi na kianda egoteba iga. Motebereranie ase chisaburi, na amatera, ne chingeero chi'omoika, motere na kobugia amariogi ase Omonene ase chinkoro chiaino. Ng'a iga twatebigwe ng'a etakeire toinyoranie komotogia Nyasaye, korwa ase ebinto ebi twatebigwa, korwa ase chisaburi amo ne chingeero na kobugia amariogi ase ki? Ase chinkoro chiaito. Ng'a eke egetabu gia Saburi twanyora ng'a korwa kare, nonye mbono iga, nabo nabo kegendererete gosira ogosasima ase ki? Ogosasima ase abanto ba Nyasaye. Twamanya ng'a gosaba goetera ase amatera aya, gwakonyire abegeni abange koigeka na kogendereria amasabo abotambe agoisanekia amagima abo y'amasabo. Ng'a ekero ekero togosoma egetabu eke gia gia saburi, ekero togosoma chisaburi echi, eto egetabu gia saburi eke ekegotokonya koigeka ogosaba gwaito, togosoa ime gochia ase ogosasima gwaito, gosia gochia ase Nyasaye. Ng'a egetabu eke gia saburi, nabo kebwate amang'ana amange. Ng'a ng'aki rende egetabu gia Saburi, gekare kogendereria amasabo goetera ase amatera, ng'aki gose gekare gokora, nagani tosome egetabu kiaaa Saburi emia na isano ekebungo kia gatano, Saburi emia na isano, ekebungo kia gatano, emia na isano, egoteba iga ekebungo kia gatano, inwe abanto. Bororeria bw'ororeeria rwa Ibrahimu, omosomba bw'Omonene, ee, inwe abanto ba Yakobo, abachore b'Omonene. Inyore emeremo y'ogokumia eria akorire, inyore ebikone biaye, na ebiina biaye bi'ekeene arure. Ng'a Nyasae oyo, Nyasae nomonto bw'ekeene, yaani ere tabwati gwanchereria. Muya taiyo, mobe taiyo, abanto bonsi nabaye, tari gwanchereria. Twarorire buna buna omoriki oyo o Saburi eye akare koinyoria abanto ba Nyasaye ng'a bamotogie, abanto ba Nyasaye bamanye ng'a Nyasaye nobwekeene ase egetabu eki gia Saburi. Abakorosai rende isato, ikomi na isano ime ere yatotebia ki? Abakorosai isato, eh, abakorosai isato, ikomi na isano emo, yateba iga. Isato, Ring'ana ria Kristo rimenye ase obonge ime yaino, mobe mokoorokererania na gotebererania ase obong'aini bwonsi, mogotera ase chisaburi, na amatera, ne chingero chi'Omoika, ase ogoakera Nyasae ng'a mbuya mono ase chinkoro chiaino ime. Naende aya twarorire ng'a etwairora, ekiagera amang'ana ayio ntwayarora ase Abaefeso isano ikomi na kianda. Naende twarorire naende tokare koinyorigwa ng'a tiga tomotogie Nyasaye, togo nogoaka ng'a mbuya mono, ekero tokomotogia na goaka ng'a mbuya mono, togo to ng'ai tokorusia amang'ana aywo, ase esaburi, nabo twatebiwe ase esaburi. Naende twanyora ng'a saburi tari saburi tu, na ering'ana ria Nyasaye riuteire na omoika. Twainyorigwe bono ng'a ekero togosoma egetabu eke gia Saburi, ekero tokogesoma egetabu eke gia Saburi, ritang'ani yasome oire chingaki koyarigereria gochia ime, Erio osabe, ng'a ekero togo togosoma egetabu eke gia Saburi, naende ntwarore echuma eria, ng'a ntori gotera ntori gosoma bosa igo, igo ogosoma ko kobegete ebirengererio biago gochia ase Nyasaye. Ng'a ogotera ogosoma amang'ana aya, naende gwakora ki? Naende gwasaba. Tori gosoma bosa igo, igo ogosoma naende gokorete ki? Naende kogosaba. Erio ogosaba, ngento ki ogokora? Rigereria orore buna obogima bwao bogwekaine boria bw'omoriki oyo o Saburi ase amang'ana arenge goetera erio onyare gokwanera buya kegima amang'ana amang'ana agoetera. Amang'ana aya omonyene ogoetera. Ng'a ekero okorigereria obogima bwao, gwat gwasomire egetabu eke gia Saburi, gwasomire amang'ana aya, kwainyora omoriki oria, ayare goetera, naye kwarora ng'aki amang'ana aya bono nabwekaine, ekere ekero ogosaba, na ekero ogosoma ring'ana eri, kwamanya ng'aki kwarisoma bono, naende ng'aki ng'aki aye ogoetera, aya narari ogoetera. Iga abaminto egento twarenge goteba ngeria ng'a, ekero ogosoma egetabu eke gia gia Saburi, soma naende orore ng'a amang'ana ya omoriki aye na narengete buna naye obwate obokong'u bong'ana egere osabe. Egento kende tokorora ngeria ng'a eise koba ng'a gento nkere ase ogosoma okwo keragosegete ira chingaki gokerengereria ase omogwekano. Orore gose amang'ana aya nigo arengete kogorora ogosemeria kw'oborimo orabe kobwate igoro y'egento gete ogoetera. Igo ng'a ekero ogosoma, rora ango ng'a egetabu eke ekero kwagesomire, onye ngoko onye nogokogorora kebwate, onye kwabwate gento kende, kwabwate ebirengererio bi bire bogeka bitari bo, ng'a bono ira chingaki korengereria egento kenga buna ekio, egere gokogororwa kwagororeka. Naende egento kende tokonyigwa nkeri ng'a naende nabo, ere buya korigia chisegeto chinyia chi'amasabo echio amatera aya Zaburi akorwa, naende orengererie igoro y'obuya bwabo gocha asore, ekanisa ekanisa yao amo nense yonsi. Igo ng'a egetabu eke gia Zaburi ekero tokogesoma, etagete torore ng'a ng'aki gegotosegeta, onye kegotosegeta, rora ango amang'ana ki amageni kwanyorire korwa iga konya otamanyeti. Ekero kwayamanyire, saba Nyasaye mono, naende moakere moakere ng'a mbuya mono, naende ira chingaki korengereria ring'ana ring'ana buna eri, riragokonye ase obogima bwao. Ekiagera ring'ana eri ria Nyasaye rirutire na Omoika Omochenu, nigo rire ororo ase ogotogorora, ase ogotokonya, na go goto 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 gotoarigania gotoandaa egere tonyare gosoa ase oboruoti boria bwa bwa kare na kare boria Yeso achiete go go gotoroseria. Bono nkorigereria tore igoro ya ogosemeria ekero kia emechando, ng'a naende ekero togosoma egetabu eke gia Saburi, ng'a naende ngotokonya kere twamanya ng'a ng'aki togotwara ogosemeria chi ekero keria kia ki kia emechando. Nagani tosome Saburi emerongo ene na inye nabo togosoma ke kebungo kemo bibere, torore ng'aki egotokonya. Egetabu gia Saburi arubaini na nne, emerongo ene na inye torore ng'a ng'aki gekare gotokonya egetabu eke, Psalms 44. Nabo togosoma ekebungo egetang'ani mpaka bine iga, egoteba ng'a Nyasaye, intwe tweigu tweigwereire na amato aito, chisokoro chiaito nchiatotebetie amang'ana gwakorete ase amatuko akare. Abaminto ngokwanera twarenge egetabu gia Saburi, ing'e ekero togosoma egetabu eke gia Saburi, ogochorwa gwa Saburi gotoka ase emeroberi ya ogosasima gwa ekanisa, nigo gokoorokia chingaki ao ao chiabene amang'ana agotokonya koorokia amasabo aito buna ekeombe, intwe buna ekeombe, intwe buna abakristo, intwe buna abegeni, ekero tokorigereria egetabu gia Saburi, nabo kegotoinyoria ng'a abanto abana ba Israeli, na echisokoro chiaito aba barenge abegeni, inki bakorete egere bakanyo bakanyora obokonyi, gose onye babwate onye babwate omochando, ng'aki bakorete? Nataka korwa omofano o Musa, buna riria ako ako akorete abana ba Israeli. Bagoika aria Red Sea, bagasinywa gotamboka, inki bakorete? Bakamorera Nyasaye, bakamorera Nyasaye, Egere akaigoreeee akabaa ebirengererio, akabaa obomanyi, akabaa obong'aini ng'aki bagotamboka. Oyio na omofano narwo, ng'a igo naintwe buna ekeombe, ekero togosoma egetabu eke gia Saburi, nabo kegotoirania maega, twamanya ng'a aba abaeterete emechando buna eye, ng'aki barabwo bakonyegete. Na intwe twakora buna bakorete, egere twanyora ogokonya korwa ase ng'o? Korwa ase Nyasaye. Naende twamanya koinyoriwa ng'a. Obworo obworo obo nabo boragere titoikera ekerenga ki'ogosasiima keria kegwenerete. Ng'a toise gota gotwara obworo, obworo bwa ogotasoma, obworo bwa ogotarigereria ring'ana, obworo bwa ogotasaba, nabo ekogera omanyete ntoikere ekerenga keria kegwenerete. Ogotanyara gwatoka ase ekeene, na obo na oboasioku. Ebirengererio biria togwenerete gwatoka bosio bwa Nyasae ase amasabo nigo gokogera twatigara ase obosomba gochia ase ebirengererio biaito abanyene. Ing'o omanyete ekero tokogenda ase Nyasae? Naigwete nkaigwa omorandi oyomo okorandia ogosegeta abanto ng'aki, ekero okogenda ase Nyasae, Igora enkoro, igoka, kiagera gento ki Nyasae atamanyeti, bionsi pi ebire ase enkoro yago, abisomete nonye toragende ase aria. Ng'a iga ekero okogenda ase aria, takogenda gose onye mwarenge na omino ngosaba mware, kwamanya kogenda gwatebia Nyasae ng'a igo ngogosaba tata Nyasae, inkonye ase eme emechando mbwate, na emenge noyemaete, nkonye aye. Genda ase Nyasae, motebi onye na endagera otabwati, motebi timbwati ndagera. Nkonye, amanye buna okoragera. Na abande mbare bakogenda, ng'a nogosaba ore, na oyomino more nere. Onye kwaretire oyomino ng'a notagete mosabe komo, igoka. Ekero mogosaba, takomotebia ng'a inche, ntagete omanyete twanchete goteba ng'a inche mbwate ogosaba kwa bene ogosaba kore special, ogosaba kwa bobisi. Aye bono tebia Nyasaye, ankonye asa ase omochando oywo mbwate, omochando o bobisi. Inki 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 okobisa korwa ase Nyasaye? Kiagera ase taiyo ore ebise, takonyora. Ng'a igo ogotaigoka ase amasabo aito, gochia ase Nyasaye, gokogera twatigara ase obosomba. Kiagera tokogenda gochia ase Nyasaye, kobwate a general prayer. Nonya na no na abanto gose abanto ba Nyasaye, bachire nyomba mwao, tokoboria ng'aki inee, aye onye kobwate mochando onde, aye nabo ogoteba ekere tokore ki? Tosabe amo. Nkomotebia ng'a inche nimbwate nimbwate omochando moneene, lakini insabere aye tu saba tu a general prayer, general prayer eywo bono omanyete onga omonto otabwati sababu, omonto ogotara aimlessly. Kia iga ekero okogenda ase Nyasaye, twarangia ekerenga, manya ng'a ng'aki ogosaba egere okore ki? Oikere ekerenga. Naende ekero tokorigereria egetabu eke gia Saburi, igo gebwate ama ogotera Gw'ekero ki'ogo ki'ogokwa omoyo. Ng'a nabo okonyora omonto abwate emechando mpaka okwe omoyo. Nagani tosome Saburi emerongo ebere na ibere, kebungo egetang'ani torore buna egototebia. Saburi emerongo ebere na ibere, kebungo egetang'ani. 22 verse 1, egotoinyoria iga, Nyasae one, Nyasae one, naki gwantigire Nabeire nkorera ng'a ontoorie, korende kwambereire aare. Ntoroche Daudi buna akorera iga iga, agosaba Nyasae. Kebungo gia kabere, Aye Nyasae one, nigo nkorera ase omobaso, korende tori kong'iraneria, na ase obotuko boigo, korende tindikonyora ogotimoka. Nonya naboigo, aye nigo ore omochenu, Aye obwate obonene, Abaisraeli nkogotogia bare. Chisokoro chiaito nigo chiagosemeretie, ee, nigo chiagosemeretie, naye ogachitooria. Barabwo nigo barerete asore, bakanyora ogotooreka, nigo babete bagosemeria, bagose bagosemeretie, na tibasogetigwe. Osome Saburi eyio yonsi pi, Saburi eywo 22 yonsi pi, nabo okorora omoriki bwe bwa esaburi eywo bwa ogotera okwo kore Psalms 22, konya iga arenge buna omonto otagete gokwa omoyo. Naki gekogera, akare koirana magega okare goteba ng'a inee Nyasae one, ng'aki bono gwantigire? Nonya Yeso ntomoroche, ntoroche Yeso ogokwana amang'ana aya amang'ana aya are Psalms 21. Verse one. Ekero ogosoma Mathayo ishirini na saba ekebungo arubaini na sita, amang'ana aya nonya Yeso omonyene ngoyakwana are. Inee! Yeso ning'o orenge? Yeso o Nyasaye. Lakini twarorire aria ekero are ase omosaraba igoro, akarora ng'a ng'aki bono tata oye amotiga, ng'aki bono nonye konya ataraenda abwo ekero are omogondo o Getsemani, nabo akarwa na korera ng'a gaki tata Nyasaye, egekombe eke kware gwancha ki timbasi gogietera, okenduseria oo, korende ogwancha kwao gokore ki? Gokoreke. Akagenda ase eng'encho kwarenge ogwancha kwa Nyasaye, akabekwa ase omosaraba. Riria abambire ntoroche Yeso Omonene, buna agokwana amang'ana aya agotoka ase Saburi, emerongo ebere na ibere, akworokia omonto oria otagete gokwa omoyo, obeire ase emechando ime mpaka otagete gokwa omoyo. Lakini twarorire ng'a nonye tokobera ase togoika ase chingaki buna echio, okororekana ng'a otagete gokwa omoyo, lakini inyora ng'aki, twara buna twasoma abwo, Nyasaye nomochenu, Nyasaye tana gototiga, ekero togoetera emechando, omanyete emechando nere ekoretwa na saitani. Na emechando nere togwesoyia, twesoyia saitani onyora ribaga otoretera ogotemwa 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 okonene. Lakini rende, Nyasaye inyasaye, naende tokare gotebiwa ng'a ekerenge ekenene aiga. Nkeria ng'a goetera ase ogotoa amang'ana y'ogosaba, naende amang'ana aya Saburi ngotwegeria are korigereria goetania emechando tobwate ekero keria, na ase okwegena twanyara korora chingaki ekero amagima aito arairanigwe na koba buna agwenerete ase obuya bwa Nyasae. Ng'a iga nonye togoetera ase emechando, Nyasae iga amaete kera ekemo, ekiagera Nyasae amaete, iga amaete omoerio korwa omochakano. Ng'a iga ekero ekero okay, atigire twaeteire amang'ana buna aya, naende twairanire ase aria twamosabire, Nyasae nabo agoika ase otoiraneria ki? Otoiraneria obogima bwaito buna bobwenerete koba. Ng'a igo. Ekero togosoma egetabu eke gia Saburi, togotebiwa ng'a amang'ana aya Saburi nigo akobaa abasasimi ribaga gwatoka buna beigwete amo nokomanya kwabo, korende tibari gotigara kobera aria ase bare ekero ekero keria. Abasasimi aba nigo bakoragwa gotigana ne chigurube chiabo chi'obororo ogokwa emioyo, ekeririanda, amo nogwetugutana bosio bwa Nyasae na komosemeria, tari mang'ana ninki barabe bagoetera. Ng'ise ekero togosoma egetabu eke gia Saburi, kegotoigora buna twasoma Saburi eywo 22 naende nabatebie ng'a gokonyora ribaga soma yonsi, nabo ekogotebia buna buna Daudi arenge korera, okora ng'a iga akare gokwa omoyo, Yeso omonyene agaquotie evasi eye evasi buna Psalms eyio Saburi 22 ekebungo egetang'ani, ng'a naintwe ekero togosoma nabo to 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 tokorora ng'a naintwe emechando eye togoetera gochia bosio Nyasaye nakore ki? Natokonye. Twamanya bono ng'a esaburi eye, iga egotoa ribaga Ekere twa to twamanya ng'a chingaki echi togoetera, twarwa ororo twamanya ng'a Nyasaye nabwate okobua. Ekero twamosabire, ere omonyene natoruserie ki? Natoruserie obokong'u obwo togoetera, egere arete obogima bwaito buna bobwenerete koba. Ekiagera intwe abanyene nkonyara tore kweraa, intwe intwegambere twenyare, intwe abanyene, obogima bwaito. Ntobwate chinguru chi'okobobanga ng'a nki bobwenerete koba? Ebore ase Nyasaye. Nigo ntoetere ase emechando emenge, togende ase Nyasaye, goetera ase ogosaba, Nyasaye iga agotoigwa, otoiraneria, naende otokonya. Nonye togoetera ase emechando eye, twamanya ng'a rero twaetera iga ase omosunte, lakini bosio oborabu mboro, ase eng'encho y'amabera a Kristo. Naende ekero twaeteire emechando eye, yaikire ng'a nabo torakwe omoyo. Ngoikera tore ogosemeria, korwa gokwa omoyo goikera ogosemeria. Nagende tosome Saburi ikomi na isato, naki bono egototebia Saburi ikomi na isato, na enyinge nabo togosoma yonsi, Psalms 13. Saburi ikomi na isato. Ikomi na isato, egototebia iga, Omonene, ngoika ririri oragenderere konyeba ngoika kare na kare? Ngoika ririri orabe kobisete obosio bwao ng'a tondora? Ngoika ririri ndabe ndemereretie emechando ase omoyo one, imbe nobororo ase enkoro yane rituko ase rituko. Ngoika ririri omobisa one arabe akogokera emechando yane. Aye Omonene, Omo Nyasae one, ndigererie, ong'iranerie ase ogosaba kwane, ondamokie amaiso aane, timbaisa korara chitoro chi'amakweri. Totiga omobisa one atebe ng'a ombuire, na ababisa baane bonsi bachengere okogwa kwane. Ninsemeretie obwanchani bwao botari koera, enkoro yane negokere ogotooreka gokorwa asore, ningoterere aye Omonene, ekiagera gwankoreire amaya amange. Ekero togosoma egetabu eki kia gia Saburi ikomi na isato, ebwate chinsemo ibere, ensemo entang'ani, korwa kebungo egetang'ani mpaka egiakane, oise korigereria, nabo okorora omonto okwete omoyo pi. Iga bono koboria Nyasaye, ngoika riria buna intwe naintwe abanyene tora torasome evasi eye tobwate ng'aki? Na obomaene. Naki bono Nyasae agontiga ngoetera amakong'u iga. Naki bono inche nonya mbesa nindigia, teri kombwata koboko. Naki bono Nyasae antiga iga, naki bono inche nachandeka, nabo ndoche nonya na abande nonya na okweboyia, bakare kweboyia buya. Inki bono inche Nyasae anyebera, ngoika ririri, inche koria nonya na emechando, igo mbwate emechando, abanto bakondigereria aria, bansekerera. Inche bono ngoika ririri, ndaetere amang'ana aya. Lakini kogoika ekebungo kia gatano, kwarora naende buna buna agochi omo omoriki oyo agochaka gotwara omoyo, agochaka gotwara ogosemeria, ng'a Nyasaye na omochenu, Nyasaye na omuya, Nyasaye abwate obwanchani obonge, tagokweba pi, naende naba nabo agokoinyora. Ekebungo eke kiaa Eke kia gatano, giateba ng'a ninsemeretie obwanchani bwao botari koera. Nabo inyorete ng'a Nyasaye abwate obwanchani botari koera. Enkoro yane negokera ogotooreka gokorwa asore. Ningoterere aye Omonene, ekiagera gwanko gwankoreire amaya amange. Ng'a igo noetere emechando emenge, ere ng'aki eng'ana ng'aki. Ng'a Nyasae namanyete, naende Nyasae nakore amanene ase obogima bwao. Nigo ntoike ase togokwee chi emioyo yaito, ntoike ase togokwa chinkoro, tomanye ng'aki Nyasae moyo are. Nyasae nigo abwate obwanchani botari koera. Oise kosoma Exodus 34, nabo okora buna Musa arenge koboria Nyasae agotebia Nyasae ng'a ntagete ndore, ntagete nkorore nkorore na obuya bwao. Nyasae akamotebia yaya. Monto taiyo orandore abe moyo, igo ogokwa, igo ngokobisa, nkobisie obotie, nkoeta ondore korwa magega. Nyasae akamobisia agaeta, akamanya goteba erieta riaye, agateba embuya aye, Nyasae bwa obwanchani obonge, Nyasae botari kogechigwa bwango. Igo Nyasae iga are obwanchani, abwate obwanchani botari koera, naende nabo toroko toroche omoriki o Saburi eye agotonyoria ng'aki, Nyasae iga are bwa obwanchani obonge, ng'a naende namoterere kiagera omokoreire amange. Ng'a naende ekero twaeteire amakong'u ayio, twaikire ase twatwa twatwarire ogosemeria, naende bono totebie Nyasaye ng'aki, tobokie naende. Twasoma egetabu gia Saburi emerongo etano omo, ekebungo egetang'ani, goika bitano, Psalms 60, 1 to 5. Saburi emerongo etano omo, ekebungo egetang'ani. Mpaka bitano, egoteba iga, Nyasae, aye gwatwangire na gwatosiarei gwa gwatosiareire, kwabeire kore nendamwamu, toiranerie amaya aito. Aye gwatenge gwatengechirie ense na koyetandora, iraneria naende amatandoku ayio, ekiagera nigo egotengecha mono. Gwakorire abanto bao babeire nemechando emekong'u, gwatonyoisirie edivai yatotindirie na gotong'anyia. Aye kwaeire abanto abwo bakoirogete ekemanyererio, kenyare koimokererigwa igoro ase ogotenenera ekeene. Igo nonyare gotooria abanto abwo gwanchete, otoe obobui goetera ase okoboko kwao gw'okorio, oigwe ogosaba gwaito. Twa ntoroche iga buna omoriki nere a- agosaba Nyasaye, ng'a twatwarire emechando, twaeteire ime kegera amatuko abere ochia magega, twarorire buna omonto ogoetera emechando, mpaka gwakwa omoyo, gwaika ase kwarwa emechando, gwatwara ogosemeria, ng'a naende ekero gwatwarire ogosemeria, bono okomoiraneria Nyasaye, kwamotebia ng'aki toboki rende, tobokie tata Nyasaye. Nabo toroche omoriki akare gototebia. Omo omoriki oyo o Zaburi sitini, naende twatebigwe ng'a amatera aya ya ekerero nigo amanyire ya ekerero nigo amanyire koba amasabo ya abanto bamenyerete ogoteemwa okwo korabe kemobere, kebirengererio, gose kemoika. Ng'a ekero obwate nabo ogotwa actually nabo ogotwara emechando eye yonsi. Ya kemobere, kiagera orwarete, kebirengererio kwabeire depressed ng'a ng'aki bono inche nachandeka iga, kemoika gwakure omoyo ng'a nonye Nyasaye oyo, gaki naro, lakini Nyasaye naro, naende moyo are. Twamotebiwa bono, ritang'ani, nabo amatera aya arakore emeremo yogotomanyia ng'a emechando nigo ere ensemo ya obogima bwa mwanyabanto bonsi, na nabo ekoba. Ekobanyora bonsi aba abanyaboronge na baria abanyabibe. Ng'a emechando ekonyora mwanyabanto bwensi, omonyaboronge nkonyora are emechando, omonyabibe nkonyora are emechando. Iga ekero tokorigereria, egento egetang'ani togo togosoma ekero togosoma egetabu gia Zaburi, kiagera torarigereria buna Ayubu, Ayubu eyemo. Ekebungo isano ime abwo gochia bosio, mbora ntoroche buna Nyasaye aa amalaika a Nyasaye akogenda ase ng'o, akogenda ase Nyasaye, naende ng'ochiete nabarabwo, twarorire saitani okogenda. Naende ngoteba akare ng'a Ayubu oyo, igo igo omogitere i- i- iga agogosasima bosa ase eng'encho omogiterete, akamoretera bono amatemo amakong'u. Ayubu tarenge omo tarenge omonto bwa obo ogokora oboronge. Arenge omonyaboronge, ee, mwanyabanto bonsi pi, na abanyabibe, lakini ee ngokora arenge ayare amaya, lakini emechando yamonyorete. Gokonyora rende na abanto mbare ororo barenge gogo gokora amang'ana amakong'u bonsi, lakini twatebigwe ng'a bonsi abaya na abanyabibe bonsi nkonyora bare ki? Nkonyora bare amakong'u. Egento gia kabere. Egia kabere twateba ng'a amatera aya y'ekerero ngotwe ngotwegeria are gotwara amaabera gochia ase baria bachandegete. Ng'a ekero togoetera amakong'u aya, nkoinyora tore ng'a naintwe ekero tokorora omonto obwate emechando tonyore ng'aki, ng'a ee nainche natwarete emechando buna eye, gaki konya omonto oyo. Onye na okorara nchara, gaki nki omonto ararare enchara, nararete nkaigwa enchara buna ere embe, igo twakonya omonto oyo. Ng'a ekero togoetera emechando. Nigo egotokonya toinyora ng'aki Nyasaye ngokonya are. Egento kende, oyobwate emechando, oeteire buna nainche nakorete ki? Buna nainche naeterete. Eyio yagera twaba no na amaabera, naende twanyara gokora ki? Twanyara twanyara gokonyana. Ng'a iga egento ekene tokorora ase egetabu gia Saburi, nkeri ng'a Nyasaye ngokonya are. Iga ase eng'encho eyio, koenekia ng'a amang'ana aya a Saburi ngotoka are ase ogosasiima nigo gokorenta ekeombe ki'abegeeni bosio bw'ogwancha kwa Nyasae amo nobuya bwaye bw'ogokumia. Eke nakio ekero togosoma egetabu gia Saburi, nabo gegotoinyoria igo, emechando togoetera, toinyore ng'a Nyasae nigo bw'ogokumia, naende twacha bosio bwaye twamanya ng'aki, nere ogototoria, naende nere ogotorusia ase emechando eyio. Ntogosesenigwa abaminto, ngosaba tore. Omonene Tata Nyasaye, twachire asore, togoaka mbuya mono, gwatoraire ase amasomo aya, tokonye gaki, arete ogoonchoreria ase chinkoro chiaito, buna kwa okorera gwaito. Tebasa koba ng'a togosoma, buna ekawaida, tebasa koba ekawaida, amang'ana ao tabaisa koba ekawaida ase tore, lakini abe amanyia, abe amageni ase tore kera rituko, ekero arete ogoonchoreria omoika omochenu otokonye. Naende ororekane ase obogima bwaito, nakwo ogosaba gwaito, inse y'amabera a Kristo, oyore omotoori oito.